Hi guys, hey everybody, Mulweni, welcome back to my YouTube channel. Boom, Kapina Matrasi, another day, another video. If it's not your first time here, you already know my papa. Please comment down below and also like the video. If kokokala uyibona video yami okanye channel yami, you are definitely welcome to hit that notification bell and also subscribe my baba. Into esiyenzayo apha siwulula iwulu. Namhlanje iwulu yethu siwulula ngabani? Ngotebogo Mashego. Utebogo Mashego ngomnye we-artists zamapiano. So Utebogo Mashego uye waba live eseNigeria ebhukhiwe zii-promoters zangaphaya. So Utebogo Mashego ebengenayo i-returning ticket to come from Nigeria abuye aze ekhaya after ibooking yakhe. So ebekhala ke uTebuko nesprite sakhe ecani kwakhe. Eyona nto ebimfrustrate kakhulu kuba wonke umuntu ebenaye uhambile, so ushiyeke seyedwa eNigeria, but uphele encedakala ke encedwa ngu-DJ Curry. I think u-DJ Curry ngimpronounce kakuhle. Oh, okay ke guys, after that uTebuko I think uye wacrasha out zininzi izinto ebezithetha. Into yokuqala eqale wayithetha uthe fuck Maphorisa, fuck Phori, fuck Sony. Oh, okay guys, why? So uMaphorisa waye waremixa le ngoma yakhe Phiri Maru, sonke siyayazi i-hit last year, ibi-hit last year le ngoma. So after that wakwazi ulanda ukurecognize ngabantu, nathi satsho samazi uTebuko. Oh, okay, until aye eNigeria. So eNigeria esitakile nje elanduka ethetha eshwabulela uPhori, uphele ekhipha ama-files ke guys. Uphele ekhipha ama-files esithi allegedly ezinye ze-piano artists, the upcoming amapiano artists uMaphorisa ulala nabo allegedly. Abafana besithi uba ke yena kaNtontoni Morawu etsho ngevenek yakhe ngesipedi, umjidi uthetha isipedi. Zininzi izinto azithethileyo uba Tontoni bekuyosacrificewa ngaye eNigeria, uyawuyeka umculo yena. Uboy state of mind sakhe besikwenye ilevel, ucrashe out nyhani sham. I think nopenika kuba kwelinye ilizwe because eNigeria awukwazi nokuthi uyayicutha ngenyawo uyaza. Uzahamba until when? No, ngakuthatha 365 days sana lwam usuka eNigeria. So ke ibali lakhe lisaqhubeleka uyaqhubeleka ukwenza i-lives, abantu baye-engage until uyangistana ke guys akhomente kulomba ethetha ngoba fuck Phori, fuck Sony, kanjani isinkwa sethu, wadlala ngesinkwa sethu. Oh, okay guys, bye guys, let's meet to another video.